Classroom items in Japanese. Quiz at the end. Door. ドア、ドア、 Curtain. カーテン、カーテン、 Window. 窓、窓、 Chair. 椅子、椅子、 Desk. 机、机、 Blackboard. 黒板、黒板、 Light. 電気、電気、 Eraser. 消しゴム、消しゴム、 Dictionary. 辞書、辞書、 Let's practice. Repeat after me. How much is the eraser? 消しゴムはいくらですか？消しゴムはいくらですか？ This is my chair. これは私の椅子です。これは私の椅子です。 Quick check. Curtain. カーテン、 Desk. 机。 Subscribe for more Japanese lessons. Next time, let's learn classroom phrases in Japanese. I'm preparing online Japanese lessons. Thanks for watching.